Ағбандағы успас от алнында хазна хырығларын хадағда тутчатхан службаға пӱӱл 101 чыл толчатханы таныхталды. Тархынзар айланза, пу служба Ах хан тузындох тӧстелгені саналча. Че мындағы чааҷылар паза офицерлер ӱнетін ӱгредіг иртпеҷеңнер. Оларның тоғызы хадағнаң паза албан чығарнаң на палғалыстығ полған. 1918 чылда ла 28 майда Совет ӱлгӱзі тӧстеен хорғыстарны чох итчең комиссия пограничниктернің службазын алынҷа чарыбысхан. Пу тустаң сығара ол сағамғы кӧрімніг пол парған. Мының алды тиңнер, ол пус чирінің, ол халғанҷы метрлеріне чӧрче, ол хырығлар олар уже пасха чирлер, мында пістің чирлер, и ниме, хайраллапча, хадарча, и ниме, андар тоже кізілерді, ниме, таллап алҷаңнар мының алнында. Мынағы ӱрлі-парлы кізілер кірбеҷең андар алдыр службаға. Хазна хырығларын хадарарға хаҷан даа сидік паза нандырығлығ тоғыс полған. Аннаңар пеер хакас оолларын служба иртерге чахсы алчатханы пістің садынмас пик хылибісті кӧзітче. Андағларның пірсі Александр Иосифович Майнагашев Сахалинде 1971 — 1973 чылларда служба ирткен. Талай хазнада паза соох чирде ағаа сыдазып аларға сыдамы хылила полыс пирген. Чиит полғабыс нооза. Чиитті сидіктең пілдірбеен. А мин сидік. Сағам на тоғас ла полдым прайзынаң. Но піс ниме, разный чылларда Сахалинда служить полған кізілердең. Ну, хада служить полған мында Юра Калугин. Піс аннаң прямо хада служить полғабыс. Пір заставада. Пограничниктер хаҷан даа постарын турыстығ тудынчалар. Аннаңар оларның Ағбандағы пірігізі алынҷа пайрамнығ программазын тӧстеп алған. Успас от алнында чир-суун арачылап чуртастарын пир салғаннарны сағысха киріп, пӱӱн хадағда турчатханнарны алғиры. Ветераннарға ідӧк чыл сай сыйыхтар читірілчелер. Пӱӱнгі ӱлӱкӱнде чит килгенде, я, прай границада служить полған кізілерді алғыстапчам. Хазыхтары пик ползын, таланнығ ползыннар, семьялары идӧк иптеп-таптап мағат чуртап адырылдыр. Хорғыстарны чох итчең комиссияның хойнында тӧстелген служба наа Россияда ФСБ-ның хайиина кирілген. Аннаңар пу ӱлӱкӱн ідӧк арачылығ службазының пайрамына саналча.